Dragi moji, dobro mi došli u najnoviji video. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. A u ovom videu saznaćete kako da uzgajate polegli ili puzavi floks. Polegli ili puzavi floks je niskorastuća biljka koja formira prostirku koja se često vidi kako se širi kao pokrivač tla. Najbolje se primećuje u kamenim baštama, pa čak i u pukotinama kamenih zidova. Cveta u kasno proleće do leta sa grozdovima mirisnih cvetova sa 5 latica. Ovo cveće ima tendenciju da privuče leptire i druge oprašivače u baštu. A nakon što cvetovi precvetaju, puzajuće lišće floksa i dalje ostaje zeleno i privlačno veći deo godine pre nego što ponovo ugine zimi. Posadite puzavi floks u baštu na proleće kada prođe opasnost od mrazeva. Uzgajanje puzavog floksa iz semena zahteva veoma dug proces koji može potrajati i do 2 ili 3 godine dok biljke ne budu spremne za presađivanje u zemlju. Ako želite da vam floks ove godine procveta, kupite mlade puzave biljke floksa u rasadnicima. Ako već imate postojeću biljku, floks se najbolje razmnožava deobom korena. Ne samo da je ovo isplativ način da dobijete nove biljke, već pomaže i u podmlađivanju starih. Najbolja pozicija za floks je mesto sa punim suncem do delimične senke. Voli zemljište koje je bogato organskom materijom i preferira blago kiselu pH vrednost zemljišta. Može tolerisati i neutralno i blago alkalno zemljište, bitno je samo da je dobro drenirano. Zahteva umerenu količinu vlage u zemljištu, iako zrele biljke imaju određenu toleranciju na sušu. Puzavi floks je izuzetno izdržljiva biljka u svim zonama rasta. Dobro podnose toplotu, a mogu da podnesu i neke mrazeve. Đubrite ga u kasnu zimu ili rano proleće da podstaknete rast i podržite snažnije cvetanje puzavog floksa. Prihranjujte ga opštim đubrivom sa sporim oslobađanjem pogodnim za cvetajuće biljke prateći uputstva na etiketi. Možete koristiti i kompost za prihranu. Ako uzgajate floks u saksijama, đubrite ga u proleće i u leto balansiranim đubrivom rastvorljivim u vodi. Orezivanje ovih biljaka nije obavezno, međutim, nakon završetka perioda cvetanja možete orezati lišće da biste stvorili uredniji oblik. Orezivanjem možete kontrolisati rast, održavati oblik i podstaći zdrav rast sledeće godine. Ujedno će i poboljšati lepotu floksa kao pokrivača zemlje. Ovaj floks napadaju paukove grinje i obavezno ga prskajte insekticidnim sapunom ili uljem nima. Ovo cveće može biti podložno i nematodama, zato oko njega obavezno posadite kadifice, neven, slačicu, faceliju. Puzavi floks počeće da cveta od kasnog proleća do početka leta, u zavisnosti od klime. I cvetaće nekoliko nedelja sa bogatim grozdovima slatko mirisnih cvetova. Uklanjajte precvetale cvetove da biste produžili period cvetanja. Da bi prezimio puzavi floks, orežite ga početkom jeseni. Zatim stavite preko njega malo sena i grane četinara. Ako je posađen u saksijama, unesite saksije u zatvoren prostor. Puzavi floks je divan dodatak svakoj bašti. Uz njihovu naviku širenja, samo nekoliko biljaka može da stvori pravi tepih boje u vašem dvorištu.
Ako iskombinujete nekoliko boja ovog floksa, lepo ćete ukrasiti i dvorište i vrt.